Hayi, voitswandi shuhuli. Yo nge juzi ya Umara. Mdjuni wo sheba bishara. Shelebe ho sheleha, ho sheleha. Pvira djao, pvira djao. Donc, na hunu mwana kono la waliwa, na pvanu hata hari waswili harumwa ye, direction wahe tasi, wahe wami rafi, waonesa uka esha accélérer swafi, omliwa, be digila, uke madjinga rema, katsuenda pvahanu, ngadjo hunu. Wala mahadjana iyo, rende hari fikiri, shi rifanya budjulu la mdji, rifikiri rifanye urgence, rifanya roho. Franchement, ridjeri renge 7 mètres, ritsimbe, bloc, ça c'est bloc, amanda pvala, foyer des femmes. Donc, abo hola pvala, kawi lazimu, isécurisewa. Ngo mnyaza no wekao mdji wa tsaha, ukaya, tout de suite, rikena étude de faisabilité. Wanene urgence iyo, sha après, wafikire wa long terme, rifanya ze bloc. Mbili, peze hadjuwe madji ya dore mahili, ya djahu ya dike hawani, ya yo. She urgence, daima, uka, ulanga djuwe daraoni hula, wazigo vima djau 2 mètres. Ayi, yema yanu, yema yanu. Omusitso, kwa tsana upara takitiki. Wallahi, wanu makaza familia tu. Alors, en fait, il y a trois mzee, la plupart des endroits, solution d'urgence, ça va. D'urgence, donc, il y a des blocs, za magazi, wazi vambe, ila ndo ko vambe file, file. Ani ukaya ngwadjo wasikaze hunu. Wanu wasikaze hunu, madji ya dole mareje. Quand on doit doshele ya solution izo ka pérenne. Vraiment, iyo, enrichissement iyo, wa prolonger. Watsimbe umtsanga wa reje, ndapvo iyo kaya ndo wa kantsi mabloc. Iyo, dans la mer. Yo faciliter, yo poison fou, malucho. Yo, ndao, Ya mwana di mze da ijankuni. Au saba. Salama, uzali. Jeje tsoya. Ça va, ou? Ewa, marahaba. Wala juzi, directeur wahe zenzi, hadungana ne Paul Saudi. Wadja hunu, ridjo nize pare. Wabuzisa ukaya, ne yo shinde pare, ni fadhwa nde namba kando, shinda. Wadja shinde wafanye namna yo zieda. Donc, wamba ngwadjo pve haze reketi izo, sha komo, wotsi wangu kausisi, bali sisi, watu wao, wao. Sami, Sami. Bwana SG, alanga mpiste zindji za identifier. Alanga tsingo tapana. Mais pour l'instant, e solution ya retenir. Surtout pvanu, harumwa zi 400 mètres. Pvanu, solution ya retenir wa enrochement. Enrochement, zo bloc za magaya, zo zivuriziwa hunu, ili zivurize, donc, iyo nde solution ya retenir. Ngandzao à l'urgence. Wenda hubiri. Budgétisé wa deux fois. Aménagement ka djaba nti. Wa budgétisé à peu près 390. C'est 400 mètres. Nous, à la DGC, on a à peu près 100 000. Yo ya he fonds d'urgence, yo économie particulière. Yo fonds ya tilo ha mayi candidaté 85. Bebe ya itiya. Donc, iyo ndio yakala prévu. J'ai dit, on est comment? Djuka uveza répondre à l'urgence. Toutefois, ngapvo eti, na bidi fanyishi, yo ndio opératif. Même si ridja ridjiya zo bloc izo, sha nge nécessité ze bloc izo, yo ndio réduire. Yo atténuer mbapvi ze dégâts, en attendant, étude de compétition. Donc, e financement ya 100 millions yo, ngapvo na piste ya saya. Ya identifier mina mameda. Sha, ya na pia. L'argumentaire même, déposé à la banque. Ils ont aussi pu avoir ces ressources. Moi, on a quand même des choses à la fois les deux, les pistes mbili, on a identifié pour l'instant. Nous avons identifié piste mbili, on a à travers ya Olivier Lucas. Sha izo, yo palo, petit là-bas. Sha izo solution à court terme. Amziye le grand semi-remorque zipvirao hunu, e ndziya inu ibaziwa na kamba, pvadjo hundre hana solution tsawala. Parce que ngapvo wandru wapvirao hunu, oyingula lo pvanu, ke magari mahuu yala, surtout ces derniers temps, wapvirao hunu, ngerindritsao hata ze nyumba inu. Donc, nge ngapvo possibilité, magari mahuu manene, yatsidja hata hunu. Yadjo pvira nda. Kana ushinda pvire za dju. Kana ushinda. Eh oui, c'est magari mahuu yada. Ça va être très compliqué. Ula, ula, sha hula dju, e problème hula dju, yo, hula hutsa sangi. Yapvo, wo ngodjo ka bavuni mahuu ya pvire. Hula, hula dju, le pareil sa sangi. Au pvake nafasi, rangu pvala mdzadze Fatuma, pvapvulwa hata pvo Lac Salé. On fait des piétons hunu. Pvanu ha mdzadze Fatuma. Ngapvo malaho mararu. Pvanu mdjingo buhao. Ndiyo, ndiyo. C'est ça ou pas ? Ndiyo, ndiyo. Fikira ndiyo, yo fikira. Mdjingo buhao pvanu. Ce projet de 50 ans, comme vous l'avez dit. 50 ans. Ah, ni makureshi. Non, mais omdjingo buhao. Pvanu ngeri hundru wandru hunu ritsaho hadjirisa hunu pia muheza nyingi. Epvanu, unodi mwe tiki, kauangalia pvala. Pvala, pvala, ngapvatsini yao. Ashe problème wanu heli wafanya, watu wafanya hunu. Ah, pvala tatsi paro wambi. Na ulipala pvala ndio wana famille. Mwe tiki hula wewe, mana pvala ritsi wambi ntsu iyo, kawa tunga hula, parce que wana rende kautsala, mimi shufa, wana escalier. Zakari, kudjo ne mwananyo. Ye hata pvanu. Ina so. C'est tous des vous exposez les choses et ne pas faire bien. Wo mndru sportif, wo mndru sportif. Ah, tsino abarongo, abarongo. Mhale. Sole mzasa zingarwa. Sha tsi djana, yo kedja kwa djana, she kwa, sha ya accéléré. Ila. Ila tsambia wala watsimbi hula hata watu la kopependi na hizo. Wakati wa. Lola shipedjuwa. Paysan. Paysan. Ila lo bala. Wakati ramba iyo, gouverneur, kise kudja kavana. Wakati zaza kazanza, kazanza sevana. Yari mote mna mouvement ramba istifanye. Ritro msirini, kanzar labo. Ila bariki na suivi. Johar. Na, Rolando. Na, bafahamu. Bafahamu na suivi ya kawana, ritsipingwa, ritsilabwa. Na, ize conséquences zilio bala baha. Ndio yatsongeza. Leta siwa dia mpua, rao. Leta siwa dia mpua, sigari iyo, salio ja utamu. Hata baha, utsamba meri wa mdeto majo. Samuel Kambole, mtardeza zazo. Amba kama nungu wani uko mekipu zazo na mtu. Unu pia ngodi wao bao. Iya, join. Par contre, hunu ka utsaro. Hunu ka kwa tenir carrément wa rayon. Hale. C'est chargé de soins, Ivan.